Pok, Pok Indun lagi sakit katanya. Orang kata Ah, badannya pada remek. Badannya pada remak. Iya, udah kayak kena asam urat. Udah kayak kena asam urat. Oh. Dia udah dibawa ke puskesmas dia. Belum, males minum obatnya, takut minum obat. Lah, takut dia minum obat. Iya. Lah, emang apa? Au, kayak takut itu kalau minum obat perasaan. Lah, kalau ini mah jejilin aja di dalam pisang itu obat, romannya telen. Iya. Tapi Lebih gampang. Tetep aja berasa tuh obat. Tetap aja berasa katanya. Iya. Pahit. Oh. Seh deh. Iya, begini salah, begitu salah. Begini salah, begitu salah. Iya, badan sakit semua. Oh, sian amat ya Indun ya. Roman apa Indun ya? Faktor U kali. Faktor U ya. Iya. Umurnya emang udah tua dia ya. Iya. Eh, deh, sian mah dah ah, kok Indun dah ah. Ah, ilah loh. Diapain ya enaknya ya? Enak mah dibawa ke rumah sakit kali dia. Kalau kata gue mah enaknya megang di segepok. Buset, hilang itu penyakitnya. Nah, hilang itu kalau begitu mah. Eh, dah ada itu ya. Nah, oh. Seh deh. Lah, tetap aja po, berani mah berani, pada ngerentak mah ngerentak lah, ilokan ke hilang. Ya, cuma rada redaan dikit gitu. Iya, Ya. rada tenangan kali pikirannya. Iya, Hai deh. fresh gitu. Ujung dah. Ujung Dah. Ini anak boy TV kemana ini dia? Oh no, lagi mandiin anak-anaknya. Oh, lagi mandiin anaknya. Iya. Eh, mandiin anaknya. Lama-lamanya po mandi, lama happy amat hidupnya. Lagi karaokean aja. Tuan, orang kata. Dah, hebat banget dah hidup dah ah. Iya, orang kata. Pemuda ah. Jadi iri buat Roman ingat hidupnya. Tawa, nyanyi, tawa, nyanyi. Eh, deh, kagak tahu dunia luar Romannya dia mah. Iya, dia mendem gae di dalam tuh ngapain gae. Eh, deh, iya. Udah kalau gitu kau bebenah lagi dah. Iya dah. Eh, saya mau pulang dulu dah noh. Lagi ada urusan Katanya Roman. mau tiwe. Kagak jadi dah, ntar-ntaran aja dah. Lah dari makin. Ntar. Iya, ntar saya balik lagi setengah enam dah. Eta ah ah. Au. Pak pak.